Angombe Kisedeki, Raja di Huta Salim, Malim ni debata na tumibo do ibana, itomu-tomu, cara di pasu-pasu do si Abraham na mulak, tung di papatu ibana akka raja. Tu ibana ru ditupukon si Abraham sapak 10 sian sasudenai. Raja hatiku rado pagcolo lapatan di koagnai, aku di Raja ni Salem namatok, Raja si pagdame, somarama, somarina, somag patuturan, na somag mula arina, na somag ujung goluna, na di patudos do ibana tu anak ni debata, malim do toktong rodi sa leleng-leleng na. Alai bereng hamuma sangap nai, salang si Abraham, oputa paksadaan, mangalehon tu ibana sa paksapulu ni aka nang aka si ujung hamalimun sian aka anak ni si lepi disugu do asa obak tu patiki di paksapulu bangsoi ima aka hah anggina sida narap paparan ni si Abraham. Alai bana na somak patuturan tu nasida di paksapulu do si Abraham, jala di pasu-pasu do hasahatan di bagai-bagai, jadi satok dang tagagaon na sumanga pido masuk-masuk na met-met, jala jolma na olomati do nasida na majalo na sapak sapului ai ala yang goibana mangulu do di hati dakon, jala tak dogma maghiti-hiti si Abraham di paksapulu do nang silepi si jalo na sapak sapului nian ai di bagasan amanah na semuduti do pe ibana di nagomel Kisedek manomo-nomo. On pe ia dipatihi pe bangsoi mapandabotan di hamalimun di silebi datu maghiti siang ni songgop hari pasoni ai dauti wasa pola pajong-jongon malim na asing na mangihutun horong ni si Melkisedek na sogowaron mangihutun horong ni si Aaron ai mulumibag hamalimon dang tagbain sumibag ng patik jala ibana na didok ni hataon masuk magana asing do dang dungadong siani na makalado di langgatani ai torang do atong sia juda do maktubuk do hatta dang ditakmati si Musa amariumon ni nasa magkai jala gada do pe torang na moli pajongjong marina moli pajongjong marina asing na soman tu si Melkisedek na gawe malim sian pakoho ni ngolu naso hahar-haran unang masiat patik ni aturat sibuk ai di hati dakon do ibana ai di hati dakon do ibana pabua malim doho rodi salen-leleng na manghuton horong di si Melkisedek di sima di pasohot patik na jumoloi anggo somagogo jala somaguna ai dang tak pasun patiki agi aha ali pabongo do pakirimo na dumenggan ima pakitiata macono hidebata dang masai ia somagite hide wari angko nasida tutu kawe malim do sopola maghite-hite wari alai ia on maghite-hite wari do nani wari on nina madok tu ibana nang mawari do Tuhani caladang sosolan na dirina malim do ho di salen-leleng hobak tu sido sumbung padan na hinakungan ni Yesus calo torop do angko nasida na kawe malim ala naso di luas hamatia ni nasida mian ala yang mana ada mian rodi salen-leleng na dang tagi pag hamalibona tuda asik di baheni tagbahin ibana do palua sato akan nama cono hidebata maghite-hite ibana ai na manguldu ibana toktong lau mangation nasida asituani malim na songonido tama di hita na badia na somak laok na somak lidang na magbola sian aka pagdosa nongga bitumibo sian aka benua gijangi na sopola ganuk ari pasahatun jumoro pelian ala ni rosa na sadiri dungi ala ni rosa ni bangsoi song aka situani malimi ai sali do idi ulaun dina pineleon nai digina ai di babakit patiki do jolma si pakale gabe situani malim ala di babakit hata wari na puri sian patiki do anagi nong gabe ripas rodi salen-leleng na